Kiambo tekino nkangwa nyawe kaka. Muna mavimpi. Vito kwa kumpetu na mavimpi muna lemvo wa mfumo nzambi. Lumbu kiambo te. Sabala diambo te kwa ito. Onso na nzambi katukeba. Nzambi kakala yetu. Unungizi mmoke nena. Ye kentovo. Yomaya kalovo ito onso no kaka. Wakala vo mkento yakala. Wakala vo ngudiambuta ngudianleke. Sedianleke. Ngwankazi. Ito onso no kaka. Natuzingira nguvavanza. Voze ovo. Kuna yentima wansantiko. Voze evo. Ontima kuke ulenda nga santa. Mwana muntu wankakako. Vonge mwana nkento. Kuzodi yakala. Dinakala yowa anandiko. Vonge mpe mwana yakala. Kuzodi nkento. Unakala yowa ananiko. Kadito minooza ya vonge ye. Ontima kunawa. Kulenda kwa ku santa wana muntu wankakako. Muna makanda mpe voze vontima kuhambi kwa niwina. Kulenda kwa kusanta mwana muntu ko. Kubaki muntu kwa santa. Kadindonga wanti kalanga vo. Ntima kadivana meso mawanto. Unasongesa eyangi vo. Yani osanto mwana. Amuntu mungu mwandu wake. Wanu mani. Yomna nkono wanga. Mwana nga kiluangi mwana salu. Wana imuno. Yani. Ni kama diama. Ekini muna. Madi. Bozike diafama suvidi kwa nikeda angu angako. Omwana diambu diete kwa hangi. Idiadi na dibango bayantiko kuntuluza. Oku kebele kutukanka kagyo kwa munamaza matia. Munamafuta matia. Jamu yanki kaka yoko ntimambi. Kyongolo ketuza yanga kovo. Taunza kaka kutu. Omuntu ndo aina huta santa. Iyandi kwani osinga kusadisa mnazingu. Vonti ngoni wakuba mabunzo kolonya. Vonti ngwana wantu lui. Ngao kadimucho tuva. Yavampi katufila ngambi. Maonzo notaka katufita. Makala mambo tu makala mambi. Luto masala. Sabala diambote yoyo.